Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod kani pagayam tayo a Kristi ti Santiago Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Kristi. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a nasukir nga anak. Miss F, agmay may saak laang nga anak. Sakto laang met ti estado ti panagbiag mi. Din makkelak a maitad amin ti kayat ko. Nasing petak met ti kunak. Natulnugak kadagiti dadakkel ko. Iso na laeng ta idi nagayatak na iturod ko asinukir dagiti naganak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Hi, Christy. Hi! Ay, agyaman nak simangput kamot laengan, Patrick. Itayak pa'y nga gururay dito yan niya. Sorry, sweetheart. Binulod nga ni pare Dexter ti motor ko. So, medyo naladawak. Okay, no problem. Kat sa dino nga rod nga iti pang-date ang kanyak, sweetheart. Ha? Sikaman kat din, usta dino ti kayat mo apapanan, sweetheart. Makaamukan, Patrick. Basta kayat ko ti agrelak si tangal daw. Di kan sumrek iti pagadalan nyo? Saanan? Masaduta kun nga gadal. Okay. Mapantang rod ag happy, sweetheart. Wen, sweetheart. Di kagdanag. Ta sumurot akin kay ti sa dinuman apangipanam kanyak, Patrick. Okay. Lumugan ka nga rodan ni ti motor ko, tamapantan. Okay. Naimbaga orasyo, tatalito. Apay, anya ti masapul mau. Ay kwa, dagasad ko man ni Christy, tata. Nagtulag kami ngamin na rumor kami ita. I-date ko man ti anak yo, tata. Sana mabalay. Ha? Talaga napuskul ba ti panagrup-rupa man niya. Imbagak lang arodan ajak kayat ti artag ken adik apaki asawaan jay anak kau. Apay, narigat ka di nga awaten dayta. Ha? Ni tata mo. Pudno nga gin inumak ngem sa anak mo't nga artag. Kang ronan ti amin sa anak nga adik, tata. Ay, awanan ti adupay asaw. Pumanaw ka kitday. Di mo disturbon ti anak kau. Ka madamang agrib-ribyaw. Ken maysa, ti matrabahaw dito'y balay. Ket kasano nga rudan nga tinagtulagan mi ni Christy, no di yung palubusan na rumor, tata. Lokonak, pumanaw ka. Pumanaw kan. Ta manganuan niya pa'y ti maaramid kukid ka. Ala, panaw! Patrick! Ha? Christy, sinurnak? Wan! Linibasak ni Tatang. Anya? Abangan mo pirugan na ka ni tatang mo. Uray Marwam tayo jala kay. Masurunak. Paritan nakit din na makinayat ken ka. Ha? Di naglarog ka no kayat aparakin ka. Siyak mo't ti makiasawa. San mo't ngiso? Loko ka talaga. Pasensya kan iti panagsasaw ni Tatang ko, Patrick. Hindi ka madanagan. Nakasagana ak amang sukir kadakwada para ken ka. Ayayatan ka nga minunay. Diyak namin kaya mapukaw kay tibiyag ko. Oh, agyaman na Christy. Ay ayatan kamot unay-unay. No kayat mo, agden natan. Diyak ngamin kayat ang maagaw na kapay ti sa balikan niya. Sige, Patrick. Mayata kiti dayta. Ayos! Nagturugam inirami Christy. Kwa?
Ijay balay da Sheena, tatang. Ulbon, Ha? nagturo kam idirabi ay kunak. Kwa. Sumumpat ka. Ijay ayan da Patrick. Hoy no! Para manan kansan. Sige! Sige Padasin nyo timang kabil kanyak, tapo manawak. Anya? Sana ka mang rabrabak. Panggapdak akabilan? Sige kabilindak, tay darum kayo. Una yan, ti kasta pa nagsasaom, Kriste. Di nakmatan ni kabilangan nga amam. Una, tadidak mo't maawatan nga anak yo. Ipaidam yo, ti ayan tiragsak ko. Talaga nga'y paidam may, tamumimad apa kay sagmakam. Imog ubingan ka, ngamday ta asawa kit din ta dadi ta panunot mo. Addan to pa'y 15 years old ang makias-asawan. Siyak tulakit din a 20 titawan na. Ubing ka pa'y anak ko. Agadal ka pa'y nga umuna. Bayam ti asawa ta makauray day ta. Masaduta kun nga agadal tatang. Makiasawa akon. Tay sumutla ang tipapanan na dayta. Kriste, Nobyo ko ni Patrick. Kat nagsaritaan min ti panagden nami. anya? Mayat kayo man ken saan. Awanon ti mabalinan nyo. Ngamin, adan napasamak kada kami ken ni Patrick. Iso nga agden na kamin, tatang. Agyaman na, tatinungpal mo ti Karim, Kriste. Iso na lang, tama nga no, pilitan data pag sinaan na itidadakkel mo. Sapayan naka-istrikto ni tatang mo. Awan ti rumba nga pagdanagan, Patrick. Siyak ti makaammo ken ni tatang ko. Okay. Imbagam day ta, sweetheart. Wen, kunak lang nga ruden. Naimbag ken ka Tawan dagiti dadakkel mo amang bibiyang ken ka. Siyempre, adda da iti abroad. Isa maaramid kumot amin na kayat ko. Oray, ag naadda ni dyan. Basta paw-pawitan daklakit iti kwarta. Okay kanya ko. Sana all. Oh, kasano? Ag naad ka nga rodan, di ti balay. Wen, Patrick. Dayta okay na ang ken ka. Ay, katuan Okay na okay kanyak. Saan ka nga rodan nga gawid iti balayo? Taagden natan, sweetheart. Uwan, ang agawid akpay laeng tay nakalaan dagiti badbadok, sweetheart. Ne, apayan anak ko. Sa dino ti papanam. Apay nga gimimpaki kamutan. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Anya, sa dino nga ti papanam. Agden na kamin ka ni Patrick. Anya, agdan na kayon kunam. Uwan nga, Rod! Tagulit kayo mat. Kasano nga ti panagadal mo anak ko. Nagsaritaan min ka ni Patrick dayta abanag. Di kay agdanag. Ituloy ko lahat ti agadal nga oray makiasawa akon. Isublim na kita badbadong iti kabinet mo, Kriste. Pangasi yu tatang nanang. Itid yun ti wayawayak. Balasang akon. Di yu kumamot iparit ti banag apagragsakak. Agadal ka pa'y. Intun makaturpos ka. Uray aramidem ton ti amin na kayat mo. Pudno ti kuna ni tatang mo anak ko. Pag-aasim, saan kumamot anatangkan ti ulom? Ay basta! Siyak ti matungpal, tatang, nanang. Palubusan dak. No diyo kayat aguraan kayo aging katungpal biyag ko. Kriste! Anya? Nalawag tinangig yung nanang, tatang, ha? Amudak mo't siguron. Sa anak amang rabrabak. Apay nga ta, nagbalidbatan asukir ti anak talakay. Bakit? Diyak laing pagarup amay turid na tagayam asong-basong bata ni ti kasjay. Rabin, bakit? Maturog tan. Puston na ita pa nagsangsangit mo. Saan tamat nagkurang anang bagbagakan kwa na? Pinadakkel tamat itinasaya at asursuro. Gamapayakas jay matan. Kala at ti panagbaliw na. Hoy, naitamas nga ron ti damdamagak iti bagay. Bakit? Madanagan na kiti anak talakay.
Nalabit ang na-influensyaan iti dadya, Patrick. Anyangan nga ti kasayatan nga aramidan ta. Kasanoon ti panaganal ti anak ta. Sayang met no saanan nga agtuloy nga agadal. Bala, maturog tan bakay. Bayam, na ipadas kung tumanan ti mapanidya balay da Patrick hinton bigat. Mapan kusukunan ti anak ta. Agawit tan, Kriste. Diyak kaya tatang. Pangaasim ka di, at saan anatangken ti ulam. Amom ka di, saan anakaturturog jay inam idirabi eh. Gapo iti kapapanunot na ken ka. Baybay andak ko man tatang. Di kayag danag. Awan ti daka sa mapasamak kanyak. Nasingpat ni Patrick. Iso nga awan nga rod ti rumbe nga pagdanagan nyo. Ken may sa. Kabaila kon ti bagik. Saan akon nga ubing tatang. Sa dinotayan ni Patrick, ibagamtag sarita kamay. Apay tata, anya ti pagayo kanya? Iawit kon ti anak ko. Ubing kayo pa'y. Saan nyo pa'y akabaalan ti agpamilya? Agadal kayo pa'y kuma. Ni Kristi ti pangibagaan nyo ti day tata, sana siya. Basta dito yakon balay dang agnaid tatang. Iso apang nga asiyo ha, gawid kayon. Sana nga agbaliw ti panggiting ko. Agpagpakaasi akin ka, anak ko. Agadal ka pa'y kuma. Sana bali day ta asawa ta makauray kunak manayin. Siyak ti agpakpakaasi kada kayo tatang. Pangasiyo. Itit yun ti wayawayak. Ang anak ko. Di kayag danag. Sa anak nga agbisin ditoy. Aday jay abroad dagiti dadakkel ni Patrick. Binulan da nga agpawit iti kwarta. Iso nga awan nga ro ti parikot iti pagbiag mi. Agin inom ka manen? Basilang, sweetheart. Pangpaturog. Okay. Mabilang pagpilyan ka. Asino ti pilyan? Siya? Bueno, dagiti dadakkel mo. Sika siyempre. Sika lang nga rudan ti pinili. Agbiagak nga oray awan dagiti dadakkel ko. Basta, ada kay iti biag ko, Patrick. Oh, agyaman na, Kristi. Talaga gayam, anapatigakan ka. Unay-unay Patrick. Sika ti biag ko. Sika ti amin ko. Numapukaw ka iti biag ko. Nasaysaya at laangan amapukaw akmeten dito'y lubong. Ay ayatan ka ngamin unay-unay, Patrick. Ay ayatan kamot unay-unay, Kristi. Kumusta nga tanjay anak talakay? Ay, yak amo abakay. Baring ano nasaya at ti kasasaan na hitiden na dadya Patrick. Anya nga tano, mapantamanan ang lukuyan nga agawid. Ay nabakit. Namin anon ngay naramid talayta. Ngam talaga natangken ti ulo na. Awanan mabalinta. Ay, Lito. Namin ano mata na binagbagaan ta. Hanggang awan latta. Natangsik pa yan. Isa pa nagkunakat baybay antan iti kayat na nga aramiday. Ay, Saan tamad ang nagkurang anang bagbagaking kuwana? Inaramit tamad ti pagrebengan ta kas dadakkel na. Isa makaamumad ta ni ti biyag na. kasanunto lang at ang timasakbayan na. Nagruna ita ta nagserdeng matan nga giskwela. Ay, bayamon pa kahit kas jengarot ti kayat na nga aramiday. Awanan na talaga ti maramidan ta. Bayantan na mga ramid iti kayat na. Papanam, Patrick. At daoting may ngagbabarkada. Ay, kasta ka di. Well, ikuyog ka kuma. Pasig kami mat alalaki. Iso magbatikan. Okay. Anyan to nga oras nga iti panagawid mo. Nih, jak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko adagos ang ti ibagbagam. Aha. Basta agtalinad ka lang iti balay.
Di ka rumrumar. Urayan nag aging ga sumang petak. Sige. Di ka unay agpakarabi Amo mo tadandani ako naganak. Wen, unay ka na ya. Sige, tama pa na kon. Agrobot ka lakay, darasem. Right. Kapay bakay. Intaray da kano ijo ospital ti anak ta. Anya, apay ka daw? Jakam mo nga maamangan no aganakan. Ay, aganak mo't lagayam. Kunaklakit din no anyan tinapasamak kan kuwana. Agrobot kan ta inta kitaan dya anak ta. O sige, mabitlaan nga ron tagsukatak. Ay na, naglukmag ti apo ko talakay. Wal nga ron bakay. Kita amaw, kaing-ingas unay ni Kriste di ubing pay. Wal nga raw. Ay na, kastalat tantiro pa ni Kriste inimpas nga imaw. Nanang. Tatang. Nasaya at mata nakariing ka anak ko. Mabitlaan Igawan ka iti ka na muan. Agi amanak, nanang. Inlutuan na ka tinitib amanawk. Naimas na ita. Kaaduam ti kanem tapno agsubli ti sigod apigsam anak. Uwen, tatang. Kat agi amanak. Patay ta. Nakaturugan ti anak ta, Kristi. Malang, ipaida mo ni ti krib na, Patrick. Well, narna ka na dagos. Uwen, tanabsog. O sige, tampapanak matan. Papanam ka trabiin. Kasangay ngamin ni Harvey ita. Pagbigyak tapno saan ngagpasugnod. Anya, ang awan ka duwami kan ni baby dito'y balay. Pangaasim, saan da kami kumamot na panawan? Mabiitak lang. Sa anak ngagbayag dyan. Agsubli ak lang nga dagos. Itaydak pa ilang orayan. Ay saan? Di ka mapmapan? Di nakpagpungtutan, Patrick. Oy, Kristi di nakpangpangta na kasta. Tapisin kan tupay. Anya? Sana si Kati makalapod kanyak. Patrick! Agsubli ka dito'y! Patrick! Imayak takayat ka makasarita anak ko. Maipapanmanan iti anya, nanang. Anak ko, adan anak mo. Ijam ko man ti mapan makiin-inom. Asino manan ayati nakadamagan nyo iti dayta, nanang? Saadan ang masapul ang maamuam anak ko. Basta, adan na kay baga kanyak akanayon ti irurwaryo. Kat nabarbartag kayo nga agawid. Apay aya makibibiyang kayo launa yan, nanang. Kristi! Apok mo ti araramedak, nanang. Kan may sa anak mo ta dumawdawat kada kayo iti paginom ko. Ibagbagak laang ti pagsaya atam, anak ko. Kaasi mo ti anak Gusto, yo. nanang. Diyagon kayo tadenggan pa iti bagayo. Ulitin ka. Saan ko adaw-dawatan kada kayo ti pagin-inom ko? Dagiti dadakkel ni Patrick ti mangmangted iti kwartami. Isu apang asi yun, nanang. Saan da kamin apakibibiyangan? Ay, awanan lakay. Talaga saanan ang may suro dyan, akta. Namintakal as suker. Di na kayat ti mabagbagaan. Wal nga ron bakay. At adapay kit din natin mangsit manipor nagdenadan iti dadya Patrick. Kaslawanan apulos ti kasapulan na kadata-dadakkel na iti kasjaya pa nagsasauna. Ngala, bayamon bakit? Ad-adalang agsakit tinakam mo no iso ti pampanunutan. Ikararag talangan, sapay ko mata makaamiris mutlaang ti anak ta. Duan ti tawen ti anak ta, Patrick. Ang maging gaita, nabisyo kalata. Pinagsardengnak nga aginom, ken agsigarilyo. Sikamot ti di mo isardeng dagiti bisyom. Rugyan na kadimanan na sermonan?
Amumet adyak kayat ti masersermonan, Kristi. Patrick, Di dakto pa sermonan dagiti dadakkel ko. Sikan tulakit din. kasanugayam ti kunam a panagkasarta. Agkasartan iti kasta, agbalin mo ten alegal ti panagden nata. Kasar dita sa asawam. Tunggalagsaw ka, kasar, makauma. Patrick, Tapno ibagakan ka. Awan iti bokabularyok ti kasar. Sige, tama panakon. ni, papanamanan nga Adda papanak. Saanan anas ka na mamuam. Marabyan ka kadimanan? Anya nga ko man, marabyanak. Sa anak mo't ngagkurkurang kada kayo Itad kumot amin ang kasapulan nyo. Awanan. Nagbalbaliw kan, Patrick. Sana nakas idi ti kinalailom kanyak. Maiturad na ko nabugbog kawan. Kasla, sanan nga asawa ti pangibilbilangam kanya. Adula amin nga bagbagam. Talaga mo't asaan kang asawa, tasaan tamot anak kasar. Taka man langan. Patrick! Agsubli ka ditoy! Di nagpanawan, Patrick! Patrick! Day, adda ka man, Kristi, anak ka. Wen tatang, kadwak ti anak ko. Dito'y kami pailaeng man balayo ang maturog. Ay, katuan, nasaya at mo tayong pasyar mo ti apo ko may. Apaya di yung matkadwa ni Patrick. Talong nga aldawan asaan na nagawawin ni Patrick, tatang. Anya, Orayo kasukunon da kami dito'y balay, tatang. napanan na kano aya. Diyak mo, tatang. Kanayon ngamin amarabyan. Isu asinitak. Idi kwan, inapanak matan. Aging ga, nagrekyar kami. Pimanaw, kat saanan ang nagawawid iti talong nga aldaw. Isu masursurunak, tatang. Asino ka? Apay nga da ka dito'y balay mi. Siya ti asawa ni Patrick. Sika, asino ka? Anya? Anay ko, di nakpadpadasan si ka babae. Tauray masikugak, kabalak ti makiginubal kan ka. Anya? Ulit man ti kinunam. Kristi, pangasim. Di ka giskandalo diti balay ko. Vanessa, honey, umulit ka ni ti Sireta. Kasaritak labi it dahi ti ababay. Okay, honey. Sumaruno ka dagos, wen? Anya ti kayat asawan da ito'y Patrick. Lading itek. Ngam ni Vanessa ti ayatek. Isa pumanaw kayon diti balay ko. Anya? Awanan kay tibain, Patrick. Kalpasan ti ado ba nagsakripisyo kiti danam? Kastoy lang ti sabad mo. Apay! Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak, Patrick. Apay! Aklunan tan tigasat ta. Nalabit asa na data tinaitudi nga para kitong galmay sa. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kanya. Ta saan kan nga ayatan. Patrick! Ngam no di mo kayat ti pumanaw di ti balay. Okay lang matkat di nga orag naan kayo dito. Ipagpagapog iti anak ta. Isu na lang, taanusan nyo ti agyan iti may sa asilid iti baba. Tada kami kan ni Vanessa, ti agyan iti silid ta. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan
ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin gagayem. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Gas itisigod, makablaawan kayo amin nga awan tilabas na. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti may sapay a compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kayat kumanpay nga idanon tinaimpuswan a panagyaman ko amin kada kayo, gapu iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Sapay kumata agtultuloy ti ingkay panang suporta, ket di kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Intay nga rudan denggen dagiti compilation. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kumusta kayo amin? Adtoy manan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo iti naragsak ken bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan nga intaikan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Presi, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak, awanan ti bero kakpay, gapu taadda aminan kenkwana ti nasaya at agalad ti maysa a lalaki. Iso na laeng, taadda maysa abanag a pagsidsid da awak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Apay, kasta tilangan ba kay? Kasla daw nagdagsin na parikot mo. Saan lang ang akas na? Talagang adda na dagsin a parikot ko, Randy. Ha? Kaya't mo ka di amaamuan na niya ti parikot ko. Bakit? Adoy, daytoy ti parikot ko, Randy. Ala, mingmingam anaimbag. Ha? Anyo ti? Tunggal ako sarak iti pregnancy test. Kanayon a negative ti result na. Iti kaanuman. Saan ama ko na a pamilya ti panagdanata? Gapot na awan mat nga rod anak ta. Bakit? Saan kumamata kasta ti ibagam a? Anya nga rod ti kayat mo amang agmanipod kanyak. Maragsa kanak iti kastoy. Manumat din atawan ti naglabas manipod nagkalaysata. Ngam aging kaita. Di naklat ta maikan iti anak. Ibagak day ti kan ka tapno amo. Kasta unay ababawik anak iasawa kan ka, Randy. Presi! Ay nainsan, saan arumbang a pagsasawam iti kasta nila kay mo? Panunutam kumamot a masaer jarik nana? Ay, jak ngamin malapdan ti pungtot ko insan. Tunggal adda masabat ko akabatch tayo. Wano amok. Kukwaklatan ti umapapal. Umapapal iti anya insan. Kasano, kat adda kibkibinin dang anak da. Idinto ta siya kat awan. Kinapudno na. Saan akon anaragsak iti dan na ti asawak. Saanan at talaga insan. Ay na, di ka agsasawi iti kasta insan. Panagkunak kat saan mat anagayatan ni Randy asaan kay amaadaan iti anak. Amin mat anaganak kat dayta ti kalikagum da. Kan may sa amangan no talagang awan pa'y nabukalyo. Ay, jakon amo ti aramidak insan. Ti kunamket di, talaga alupos ti asawak. Isong adinak maipayan iti anak. Ay, kasla jakon maanusan ti kastoy a panagbiag Teresa. Sinaaksan a talaga ni Randy. Napan ni Randy ijay balay idi na minsan nga aldaw. Anya tinaramid na ijay nanang. Awan mo't. Imay lang nakisarsarita kini tatang mo.
Kaslanadlaw ko ti kinaliday na. Apay, adda ka di parikot yo. Awan mat nanang. Apay, adda ka di imbaga na kada kayo? Awan mo't kit di. Ang amangan kunak no adda parikot yo. Iso nga imayak dito'y balayo. No maminsan, adamot saan mi apagkinkin na awatan nanang. Ang maurnos mi mat adagos. Nasaya at mat nga rod no kastanak ko. No adaman ti saan nyo apag kinaawatan, pagsaritaan nyo adakos, saan nyo abaybayan adumakkel. Iti kasta, naragsaklat ta ti panagdanayo. Wen ka di nanang, awan rumbang apagdanagan nyo. Ken maysa, biyag mi dayto nga agasawa. Ada kaming iti husto atawan. Kabailan min asulbaran adakda kami. No addaman saan mi apagkinkin na awatan, nanang. Presi, itay ka pala nga palpaliiwan. Nakaisam ka matamanggit kita iti cellphone mo. Ket, anya ko maitan no agis isa makamangkit kita iti cellphone ko. Ada problema? Ay ko. Awan makit di bakit? Sana salud-sudag lang, may. Asino ayat ti kachat mo? Itay pa ngamin amang mga gutiring ton di messenger mo. No asino man ti kachat ko, awan bibiyang mo. No kayat mo, mangsapul kamat iti kachat mo, awan parikot kanya, Randy. Presi? Nalawag mat siguro tinangag mo, Randy. Ay, unay ka magtan bakit? Inak disturbuan tabi siya. Naawatam. Adun sakit di ti kachat mo insan. Itay pa yung agun-uni ti messenger mo Asino ay ti kachat mo? Kun itay ka pa nga isem. Ni ka di bayaw day ta? Eh? Ni, asino day ta kunak? Ibagakan ka insan. Hindi mo ko maibagbaga iti sa baliwan. Ha? Malagip mo ka di pa'y ni Oliver. Tisigod akayan ayat ko idi adda tayo pa'y laang iti kolegyo. Ni Oliver kunam. Jay ka di lumakayan abaknam? Si kamot insan. Saan mat nga iso tilakay? Sa nga pulo laang mat atawan ti inaunaan na kanya. Oh, apay day jay. Di mo ibaga nga iso ti kachat mo insan. Wen, kat numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Iso la ko man tinakikalay saan kat anirandi. Ay, no amok la ko maadinak matlagayang maikan iti anak. Diyak la ko man imanugot apa ikalay sa kankwana. Anya? Ay unay kan. Anya ka din dagitang ibagbagang presi. Pudno ti ibagbagak insan Teresa. Kat amam ka di, single pay laang ni Oliver nga aging gaita. Pampanunutak nga amangan no da kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan kat anirandi? Ay sus! Apay, di ka mabuteng kadagitang ibagbagam insan? Uray pagbalibalik tadam ti lubong, nirandilat ta ti asawam, gaputa isukat nga rod tinangikalay sakin ka. Laglagi pa nga da sinapataan nyo insan. Nagkalay sa kami, ngam sa anak mat anaragsak iti danana. Kan maysa, nuday tala ang kalay sami, at damot solusyon na. Presi! Hello, honey. Hello, honey. Kumusta nga iti nagmalam mo? Kastoy, makabanog matagtrabaho. Ngam maikat amin abanog ko, tunggal mangag ko ti boses mo. Talaga? Siga talaga. Hawan lahat na nagbaliwan ti kinalailom kanya. Iti kaano man, saan tong agbaliw ti kinalailog kan kahani. Promise. Ang yaman aguray nukas ng presi. Awon gayam. Kasarong ti nagsaritaan da. Kaano ka nga umayin dito'y Manila? Di ka madanagan, honey. Jack pulos malipatan day ta nagsaritaan ta. Kinapudno na, nag-file akon iti resignation letter ko iti trabaho. Iso nga iti kabiitan na panawan. Agdan natan, honey. Ang yaman na kali. Ang sige, ipagkamom lang sa nga ron. No kaano tiyo umay mo dito'y. Tas sabatin ka di terminal. Okay, honey. Sige,
Tatupay tarami daghani. Umawag ak tumanan. Bye! Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanan na, Randy. Ngam saan kan nga ay ayatan. Bakit? Anya ka din tayo ibagbagam. Nalawag mo timbagakan ka. Saan kan nga ay ayatan? Iti ka ano man. Saanan ang maisubliti sigod apam matagkan panagayat ko kan ka. Presi. Pumanawag. Takayat ko sa pulan tipod no aragsak ko. Saan? Di mo kumawat aramidan tigastoy kanyak. Pang-aasim bakit? Ipakpakaunakan ka. Saan mon anam namaan asublyan ka pa'y? Ngamin, manipod nagkalay sata. Jak pulos narik na tipod no aragsak iti panagdan nata. Hindi nagkalay sa ta. Nagkinarita. May tirigat ka namay. At tinulong ta. Japat nagayatan tigastoy asaan ka alay kan itanak. Di na kumamat palawan bakit? Pang-aasim. Basta panahon naklatta ka din nakasta. Panyagamatin. Agasawa ta, presi. Dahit ako matilaglagi pam. Pasensya kan. Ngam di na kun maalukoy pa'y. Namin pinsanen anapukaw ti panagayat ko kan ka. Naawatam. Wala kalakit din no, aging galangan iti arapat, ti panagdinatahani. Saan lang ang arapang apani? Ada akon. Agkadwatan. Kat iti kaano man. Saan kanto apanawan? Oh, agyaman agnukastahan No idi kolehiyo tayo. Kat nagbreak taga po kini Randy. Saanan ang mapasamak ita? Jakon itulok ang mapasamak mananday ta kadata. Nga uray, ininaw na kiti sa nga pulo atawan. Awan parikot iti dayta. Di mat ko nada. Anasamsam it nga agayat tiin inauna. Ay, karuwa na. Kinapudno na. Pagbababawyak ti pan nakikalaysak kini Randy. No amukla ko maakas to'y gayam ti biyag ko kankwana. Sa anak la ko man nga imanugot idi. Ala, saan mo na panunutan tayo tani? Tinapatan kita gaya na ayat tayo. Kinapudno na. Sana kun anaki ayan-ayat pa iti sa balik. Manipol nag-break ta. Iso nga itata nagsinublang ta. Jakon itulok ngagsinatamanan. Uray siyak mat Oliver, honey. Lamnamaem ngagbiag ka akas may sa adon niya iti danak. Presi, honey. Adda umaw-awag. New number man. Asino nga taday ko eh. Sumbatan. Hello? Hello, Presi. Dasaya at nasinungbatam ti awag ko. Masapol pa'y gayam abaro numero ti umawag sa musumbatan. Idi kalman pa'y nga umawawag akin ka. Ngampulos adi kasimumpan. Nanang? Anya ka din day tangar arabidam. At panunod ka kadi panunutom kumamot ti asawam. No anyaman ti parikot yo. Pagsaritaan nyo itinasayaan. Saan akasta? Nanang, kasi iti kanayon ko nga ibaga. Saan akon anaragsak iti den na ni Randy? Kapo ka day, tandan sa bali ang lalaki iti biyag mo. Ha? Pangaasim, agawid ka kuman. Awan tinasaya at nga identikas tangar arabidam. Iti kaanuman, saan kantong agbalin anaragsak? Kaputad na tao ang masaksaktan, gapo iti aramid mo. Itay kapay apalpaliiwan, honey. Apay akas la saan ka amakaid na. Ada ka di parikot mo? Ha? Ay, kuha, honey. Awan parikot ko. At dala pang panunutan. Ibagam ko makanyag. Itikas na, matulungan ka no anyaman dayta. Mabaling ka din ang kulibag kalatan, Presi! Nganyaman ti parikot ko. Awan maitulong mo. Nawatam! Oliver! No awanan ti tagdo mga ibagam.
Mapankan iti silad. Di nakasarsarita. Ado ti pampanunutek. May salaing kumatis ako. Pangaasim tagtumpal ka no di mo kaya't amatiswan ka. Anday ko. Apay at panak matan, Oliver. Anya ka titibasol ko kan ka. Di mo salud-sudan. Laniyal ti basol mo kanya. Ha? Ngayon na. Siga ang mismo ti basol. Anya. May saga malas sa dimting iti bego. Anya ka dinday kang ibagbagang. Anya ka di tinaramig ko kan ka di mo nagustuhan. Pumanaw ka dito sa wana ka. Tama ka no ang sabot parang kita kit. Alnya ba di maraming ko kang Oliver. Nasaya at matasimangpit kan, Oliver. Aba. Atay bagaw. Win, honey. Adya day ka. Masiko ka. Agdon abulan. Ano niya? Masiko ka ko ng presi. Wan, adan anak ta, honey. Masiguradong kadyasak ti ama. Oliver. Nuti panagkunam. Kat maragsak na kiti dahil tanging patamo mo. Nagpitot ka. Ala, pumanaw ka dito sa anak. Amangan no si Kapa iti pangipapasak iti pungtot ko. Una yung tikastoy. Apay akalat, mata na nagbaliw ti ugali ni Oliver. No kaano pa yung masiko ka. Kat isumatan ti panagbaliw na. Ikay ka pa'y lapal-paliwan balasan ka. Pagsangsangit ka ba? Apay ka dahil? Da kayo matgayam tan. Kinapudno na kanayon ko amang di pa nagap-apa yung kini Oliver. Ay na, balasang ko. Di kasaya ata nga aramidom ita. Panawa mo na dyan lalaki. Iti anya kumaga po panawak ni Oliver, tata. Apay, di mo ka di mo apamilyado ni Oliver. Anya, Ay, pamilyado ko ng tata. why? Amangan mo't no nagbidot kayo lang. Amangan no sa baling Oliver ti bagbagayo. Ay na, sa anak ka nagbindot balasang ko. Ang asawa ni Oliver. Isuda ti kabayagan, aborder ko, di ti apartment ko. Pinanawan lang di asawa na. Gapo iti kinababairo na. Kaya nagwala pa iti anak da. Anya, Apay, saan nakadya na ibagaking kadalta? saan? Sana po no day tata. Sos Mariosa. Awan pamilya ni Oliver. Awan. Ulbud ka! Awanan kay di ba yun? Kamo, napudno ka kanyak. Ngamsaan mo't gayam. Ito tanang mo wamon nga tanasawa. Mabalin mo ti pumanaw, presi. Anya, Nung ti palab ko nam, kat adamang seryoso iti kasken ka nga dan asawa na. Nagbidot ka. Yan ba isa? Kas itinakunak idigan ka. Sa anak asigurado asyak ti ama ti sigug mo. awanan kay ti ba yun alalaki. Ano? Kalpasan ti amin. Kasta ti bagam kanyak. Apay nga tumpal ka ngayon! Si Kaki di tawang itibain! Di nakman tong patungpain na kasta! Diyak kaya't atong patungpain na kultana! No, hindi pala kumadamo. Kat imbagam kanyak nga dagayaman pamilya. Sa anak ko maanagtalagkan ka. Ulbud ka! Manangalilaw ka! Tikunam kiti, sayit ka babae! Ang dalang nga roda na asawam! Nagbiro ka pa'y laing iti sa bali! Oliver, Pudlungan saan ka di? Amangan no into nagbalawak,
Katsak tumatan ti sukat mo. Isunga itabay lang. Mabalin mo ti pumanaw. Alam aminan ang kagawaam kat pumanaw kan ditoy. Nawatam! Ha, prese. Nana. Simang pagkagayaman. Masikop ka. Wala na. Hindi na kaya tatakdaran ni Oliver. Tsaka mga dagayang pamilya na. Inlimad na kanyak ti amin. Anya. Awanan ti ropak ngay parangko kada kayo. Nang runay ti asawa. Nga mawanan ti sabali apapanak. Nasaan nga subli kada kayo. Ay, jak amono niya ti ibaga kita kan ka, presi. Jak amono masyanak kan ka, wano saan. No amom la kumati na pasamak itipyag ni Randy. Kabayatan ti kawan mo. Ah, ay niya ti kayat yung asawa nanang. Kumusta ti asawa? Ay katadda ijay balayo. Sana pimampanaw. Isuna laang tainal daw nga uminom iti arak. Nanang. Maragim bubukod ka, presi. Tibagim laang ti pinampanunot mo. Pagkawanan na kumananan. Nagbidot. Ti asawam ti rumbang apagkidawam iti pamakawan. Saan na asyak? Jak ammo kan ka, presi. Jak ammo no apay anaramid mo ti kastoy kin ni Randy. Iti likudan ti kinasingpat kan kinaanos ng asawa. Nanang. Ha? Presi? Pakawanan na kumaranti. Masikog ka. Wen, amo ka saan ako na may karikan ka. Imayak lang ang tapnog kita iti pamakawan. Nagbitutak. Gusto ni nanang managing bubukod ak. Tibagig lang ti pinampanunot ko. Presi. Ti amo katagbalin na kanaragsak iti nagbalin a desisyon ko. Ngam nagbidutan. Amin abang nagadyak napadasan kan ka. At napadasak iti dan na ni Oliver. Amo ka nasakiti naramit ko kan ka. Ngam sapay la kumatadumtang to ti gundaway ama pakawan na. No pamakawan ti kikidaw. Nabayagan na napakawan ka, presi. Randy. Amok, kaya ti kaano man. Jack may pahiti anak akal kali ka guma. Isungay naklon ko nga rod ti panang panaw mo kanya. Mauwakan ka. No apay anaramid mo tikas dyan. Daksang gasat. Kastamat gahan ti nagbanakan. Emuray no kasta. Ay ayatan kalata, pres. Kasi tingkarik iti nagkalaysata. Ita niya man napanlubok adumteng kalata. Sana ka basta umibat. Ilaban ko tayat ko ken ka. Amo. Kanam nama akong naibaga nagiti tao. Ama agak iti panagaklon kumanan ken ka. Iti likudan tinaramit mo. Ngam kahit kulang apanak na ka. Anapod no ti panagayat ko ken ka. Imbes ngagsina ta. Ornusan talaan ti pamilya ta. Nakasagana ka tumakder. Kas ama ti agbalin nga anak mo. Presi. Naglalaok abain,
babawi ken gura iti mismo abagik tinariknak iti daydi agundaway. Ngem kasta unay a panagyaman ko, gapo ta inaklon naklatta ni Randy. Uray saan nga iso ti ama ti sikog ko, kat inaklon na daytoy. Inaklon na kat inbilang na kaspudpudno nga anak na. Nakasingsing petlat ta kanyak iti likudan ti panangpanaw ko idikin kwa na, gapo ta dinak kat nga rod maikan iti anak. Ita, talo atawan matan ti ubing kat ni Randy ti makakaadda amangay aywan ken kwa na. Pagbabawyak ti inaramid ko ken kwa na, ngamjak to pagbabawyan ti panakabukal ti kakaisuna nga anak ko. Nga isu ita ti mangpatpatibker iti ayan-ayat mi kan ni Randy. Nga uray amok nga adalata met dagiti gundaway a malagip na ti madi nga inaramid ko ken kwa na. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan, ket sapay ko ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Tuy pagayam mo, Presi. Ken ka pagayam, Presi. Tunggal may sa kadatayo kat adama ko na apagkapuyan na. At dadagiti gundaway nga agbiddot tayo. Ngam sapay ko tadi tay aramiden daytoy arason, tapnumang pasakit itirik na ti sabali a tao. Panunutan tayo pa'y kuma na imbag dagiti agbalin a desisyon tayo. Kat aramidan tayo kuma dagitoy apagadalan, iti kasta kat di tayo ton ulitan pa'y. Kat sapay la kuma, ta saan mo asayangan ti gundaway nga impaayken ka ti asawam. Gapo taman mano ti lalaki akas ken kwa na. Alakas nan pagayam, Presi, kat pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pa'y tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kada iti drama adengdenggan mi. Kabayatan ti income panagin inana kan panagtrab-trabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan iti nagan Amarisa, adaan asawa kan dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatak unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbustog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak namin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon mga anak pay. Ay katun anak ko. Atoy si kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pa'y ti platok. Kurang ko pa'y. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wan ngagpay sumami. Ha? Ay ikwa, jak amo no kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pay laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary ka ni daddy? Wan iha, kan saan laeng aday ka. Kasangay pa ini manong mo. No kasta, double celebration to nga rod ti mapasamak. Ha? Ay katun iha. Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay kong mga rod tagawid ni daddy iti day tangal daw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti day tangal daw. Mami?
Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsang-sangit kayo kadi. Ay, saan iho? Saan? Apay kumamad nga agsangit na. Nagsuya abak lang amin itay. Iso a pinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi sakbe api manaw? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Wan. Naamuak ngamin nga damanin babae jay amayo. Pinagpilik no asino kada kami tipilyan na. Dayjay. Pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawit pa hindi tayo balaywan na saan. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Diyak man amoy jay amayo. Diyak amo. Idi na mo kabalang paymat. Ngam kadagi tinapalpalabas a bulan. Kasla jakon kabalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kong gapoy ti sakit a marikrek na. Sumubsobran di amayo. Kahit yung ka din asinaan ni daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kayat amadadaal ti pabilya tayo. Nabayagan ang nadadahal ti pamilya tayo. Manipot inrugi ni daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulahan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsa. Banag asana mapasamat. No agnanayon ti kada tayo iti poder ni daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito'y suot ko. Launay anak ko. Ala, husto day na pa nagsarsarming mo. Ayabamkit din di adim tamapantayon. Amangan no di tay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, mami? Anya, ni, apay ka no. Ada ka no palpasan na project da. Aguray tulat ta ka nun dito'y balay. Kasta aya, ala, partakam nga rod dita tamapantan. Uwan, mami. Agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station na kay destinwa ni daddy. Wan anak ko, kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayin tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka di ti plano yo, mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana. Nga agawid iji balay. Tapno makadwa tayo inton bigat. Para iti anibersaryo yo. Kan kasangay ko. Wan iho, padasag akasarita ti amayo. Barang kayat na ti agawid uray inton bigat lang. Mami, Oh, dayjayin ti amam. Rumwaran iti police station. Oh my katasabtan ka. Felix! Daddy? Felix! Anya ti aramitin nyo dito, Marisa. Ingkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. awan daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay. Felix pangaasim. Agawid ka kumamot iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kenti anibersaryo ka ni mami, daddy. Pangaasim, Felix. Agawid ka kumamot. Sa anak nga agawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami a pamilyam, daddy. Di nakpagsasawa ni ti kasta si Caldrin. Pudnumat, saan ka di? Di yo kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Mabalin ka di, agawid kayon. Kat iti ka anuman, di ungam den pa iti agsubli ditoy. Ngamin, uray ka sanu ti panang pilit yo kanya. Diya ko nagawid iti balay.
Dakailatan nga agi ina, imang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni Daddy. Iso lang nga ro din tinakabasol. Ngam iso pala ti at daganas na nga gumit. Tsak tumapakawan ni Daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumatagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, husto mami. Agsardong kayo nga ro din nga agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa mami. At tinasayat. Iturog mo pa tapno makay na naka. Ringan kanto inton asidagtan iti terminal. Jakmat nga ron makaturo. Pampanunutak di atim. Sigurado nga agurura yan day jay. Sana bali ha. Pawid tamot tan mami. Huwan matkit di Siya man nga ron ti maturog mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sa din. Kaya yan. Oh, di ka unay agkuti. At ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Di may sasakak. Apay akas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya. Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunaklakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin manang. Sa din kaya na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patib keram ko mati pakinakang mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayon ni Aldrin. Anya. Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak imbati iti may day di opisina. No nagawid akla ko akadwak ida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Kat timot asawak. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, apa yan? Aglulwa kami tinani. Ada ka di pariko? Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay tinaunang anak ko. Ay, kuwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro kat aging kailangan ng ijay tibiyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam kagbalin abaldado. Huston. Panawan nak pa lang. Pangasim. Kaya't ko tiag may maysa. Sige, sikat ti makam mo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa ilaan ni Manang Lorna. Awagan naglaan, nada ka sa punan. Ha? Diyos ko. Anya da ito ina napasamak iti pamilyak.
Pakawanan na ko, Diyos ko. Basol ko. Wen, basol ko ti kastoy napasamak. Nasaya at met ta napanunot mo tinagawid tapno umay mo aywanan ti asawang Felix. Ang saan ka di nga agungot ti kapit mo? Ni Gina ti kayat ko asawan. Ako, manang, kinapod mo na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin, asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan Kuana. Ay, pasensya kan Felix. Italakon ken ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong tapno nagtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayen ti mga iwan iti inana? Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan ken Kuana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawa. Agyamanak, Felix. Umaikan bakit? Bagkatan ka nga'y patugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam kasanon ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nada pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pag-aadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay tupulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si Mang Patagaya man iya. Ada ititirasa ni Mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin niya, Daddy. Kompleto tayo kumaasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin, awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputod ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumat ti aldaw. Ama sursuro ni Mamim ti magna. Babaan iti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetirasa, Daddy. Sa balit ipanagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang aman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Saray kuma. Tamapakawan nakbutan ti asawa ken anak ko. Among, itay ka pa na ang abuy-buyaan, Felix. Naggagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery nga impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka.
kat panawan da kaming tumanan iti anak ta. Saan to mapasamak day ta, Marisa? Jak to pulos maumang agserbikan ka. Felix, Baya masulnitak, dagiti ado nagkurangak. Amo ka dakkel tinagbasulak iti pamilya tayo. No kumatasim mo ta ka nagawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at trahedya. Pangawanan nak Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak. No nagbalinak ang managing bubukod. Ket saan apagwadan nga makin asawa. Ikariga sana na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Ma'am Marisa. nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak. Agyamanak tay ni kanak pa iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag kamot unay, Felix. Kadyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At datayon dito sa sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakat saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan anyaman na bakit? Pakaidayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbolang manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulaan ni mami man ako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin akabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasataken ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpet ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumano nagundaway anapasaktan ka. Ken ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. When mat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangan ni Manong Aldrin. Ken ti anniversary mi ni mami ma. Ayuwanan niya. Happy birthday, Aldrin anak. Noda ka pa siguro abiyag. Sigurado nga damatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun anak ko. Sapay ko ma, panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Ibayak dito ayan titanam na. Nagkariyakin ko anang agsubliak iti dendayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, ken di kay tupulos baybayan. Kasla ka ano lang daydi. Agam sa nga pulo at tawon gaya man tinapalabas. No sa di mo man itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito'y. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarop kin si atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita,
makunak anaragsakak, ngamin uray kaskas sinublyanan nak ti asawak, ket naragsak kami nga agdandan na kaduwami, dagiti dua nga apo kumi kaniayen. Naklon kumatenday di apasamak, kantipan nakaputod ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak meten babaan ka dagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Ket nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas, tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo Marisa. Ken ka pagayam Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko. Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kay to agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngem kayat ko nga iparipirip iti kaadwan, at ti Diyos tupay ket mamakawan, datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo kat agbasol. Tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo kat adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Kat aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay amasakbayan. Alakastan pagayam Marisa, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam, naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a divine, manipod San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti rinibo-ribo an naesem nga agdengdengeg kadagiti drama dito YouTube. Isu ti liwliwami kabayatan ti inkam panagtrab-trabaho iti inaldaw-aldaw. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kiddawak nga ilinged na kumalatan itinagan a divine. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, may papan kaniayat. Nga iso ti makagapo, no apay nga aging gaita, ket balasang akpay laeng, ititawan ko a 42. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nana Feli? Ha? Steve Baro? Siya nga Nana. Kumusta kayon? Ay nakaasi ti Diyos Baro. Nasaya at kami man. Si Kangay, kumusta ka mutan? Di mo't may sakan apade. Saan pa? Seminarista pa lang, Nana. Kastaya Baro. Kunakit di ano naan-anay kan apade. Saan pa, Nana? Ay, kayam. Ni Divine. Kumusta matan? Okay laang mat Baro. Work from home. Iso aday jay, at dalaang ijay balay. Saan unay arumrumwar? Kasta ka din, Nana. Wen, bayam ta ibagak tuken kwa na ti panagkita ta, Baro. Planok mat giti sumarong ka iji balayo, Nana. Ay, wun Baro. Amumot a welcome ka akanayon ijay balay. Agyaman ako unay, Nana, ha? Sige nga, Rod. Umayak to iji balayo. Apay, di mo kaya't ngagbalinak apadi? Jak kayat? Ni, apay nga eh. Ti kayat ko, agbalin ka amanong ko. Kayat ko nga sikat ti agbalin nga asawa ni manang ko a divine. Agbagay kayo ngamin. Anya?
Sika talaga, Olivia. Di malablabid mo. Amom ka di, manipod idi pimanaw ka, kanayon amalidliday ni manang ko. Ha? Ado ti umay agpaspasyar ken kuana. Ado ti agar-aram. Saan apulos ang naki-boyfriend? Oh? Pexman? Pexman, mamatay man. Pudno ti bagbagak manong Steve. Promise. Siguro, or-orayan na kanya. Olivia! Steve? Divine, kumusta kan? Okay, aklang mat. Sika, kumusta kan? Kaano ka pa'y asimang pat? Kan apay nga da ka dito eh. Iti kalman laang. Masapol ngamin arumwarak iti seminaryo. Sakbay ang maordena na kas may sa apadi. Iti kasta, may kanak iti gundaway nga agpanunot ken agdesisyon. No ituloy ko ti agpadi, wano saan. Kasta ka di eh? Wen Divine. Ay, wen gayam. Domingo ita. Makimisa ka kadi? No kayat mo, agkuyog tan. Sunduan ka. Oo na. Urayin ka nga rod iti balay. Ang amangan mat no nalipata mon ti dalan, ang mapanijan. Ha? Si kamat. Malipatak ayamat. Kat kanayon ti ipapan ko ijay idi. Wen nga rod kan di mat nabayagan a boyfriend mo ni Manong Steve, Manang Divine? Ah? Di mat isula ang ti agmaymay sa a boyfriend mo? Sangit ka pa'y nga rod a sangit, idi na amwam nga agpadi gayam ni Manong Steve. Ah? Ay sus, Olivia, anya ka din dagitang ibagbagang. Steve, pasensya ka na. Sige, umuna kamin. Urayan ka lang ang iti balay, ha? Kartingam ti agpeles, Olivia. Ang mga no asidagan ni Steve. Sa anak pa'y lang ang makimisa, Manang. Nasakit nga mintingipon ko. Sana bali ta adamot kadwam. Inton umay a Domingo aklangan ang makimisa. O sige, ngamne, kita Saan ka nga agpaspas-trek dito'y balay iti oray asino, aging gaasumangpat ni Nanang, ha? Wen ka di, Manang. Oh, aday ta ni Manong Steve. Hi, Manong Steve. Hello, Olivia. Apa, di ka pa'y nakasukat? Sa anak pa'y lang a sumurot, Manong. Nasakit nga mintingipan ko. Kun may sa kadwamot ni Manang saan aya? Oo na. Anya nga nga ron, ti kayat mo apasalubong. Chocolate, Manong. Anya, chocolate. Kunak man no nasakit tingipon mo, Olivia. Joke lang. Sika talaga, Olivia. Ala, umay kan Steve, mapantan. Amangan numala daw ta iti misa. Anya ka kadi, Steve. Ijay ka man sango ako ngita. Anay, apay nga kadal ka ngay. Nakapimpintas ka talaga, Divine. Anya? Loko, kadagiti amin adanda ni agpadi, si kalaang tibulero. Kalpasan ti misa. Mapanta pa'y mangan. Sakbay nga itulog ka ijibalayo. Una, ninamnama kong daytay, Steve. Assuming ka talaga, The Lord be with you. And with your spirit. Kabayatan ti panaguro-uray ta iti makan nga iserve na. Ada itit kukan ka. Anya man ang date na. Ate, lukatam. Sus! Kasla ka niya, Steve. Kasangsangunak lang arudan. Ibagam ka din, no anya ti kayat mo nga ibaga. Api nga nga dapay lang love letter mo. Diyan kamin kahit nga damalipatak. Nung amin surat ko, maibagak amin na kayat kong ibaga. Ala, basa man. Itan? Iti mismo asangwanam? Wen, kahit ko makita ti reaksyon mo, kabayatan ti panagbasam iti surat ko. Uy, sa anak nga affected niya. Us, sige man. Kita man. O sige, basa mi tinapigsa. Dear Divine, Ay, uy, my love. shh, saan mo't akas na kabigsa na? Tsak mo't kahit ang mga ganda amin dito restaurant. Kat, isumati ko ng pigsa.
Jay, duwa tala makangag ah. Okay. Sige, ulitak abasaan ha. Dear divine my love, nubas basaem ita dayto iti sangwanak, kayat naasawan, simurot ka kanyak anapan nakimisa. Kan, imay nangal daw iti paborito a restaurant. Amok asaan ka analaka nga aw-awisan. Ngam gapo ta simurot ka, sulit matan ti manu arabii, ajak pan nakaturog, ken panagdandanag ko. Ngamin, kamaudyanan nga, itilasod ti ado atawan, nagkita, ken nagkadwata manan. Os, jay ang paiso. Pudno ayamat, adi ka nakaturturog. Ay, uwan. Manumot arabi ha? Iti anya kumaaga po. Madandanagan na kami. Kasanon, no adan boyfriend mo. Kasanon, no di na kun kayat ang makita. Anya nga'y kumati pagdanagam. Kaya't ko asawan, apay kumamadanagan ka. Talaga siguro kas, Jay. No danda ni makita mo, ti tao nga inay ayat mo unay. Agdanag, wano agnervyos ka. Hey, Divine. Napauli magkamutan. Ha? Ay, kuha, Steve. Sika talaga. Nakapasurong na kita alinyam. Us? Talaga ka di masursuron ka? Apay nga ron nga gisem ka. Ha? Hey, jak amo kan kay Steve. Ituloy ko man laang ang abasaan. Iti iyuunag ko iti seminaryo. Ti amo kat maminpinsan kan amalipatan. Ngam nagbitutak. Iso nga ita kanaagdaanak iti gundaway arumwar. Tapno makapagpanunot. No ituloy ko ti bokasyon ko kaspadi wano saan. Ginon tawayak daytoy, kat inturong nakdagiti saka, kantoy pusok iti ayan mo. Apay, aging gat kaano ngamin aya ti kaadam iti ruan, ha, Steve? Depende No nakadesisyon ako, babalin ko mat nga ibaga, adya kon ituloy ti panagpadik. Wano, agsubli akon iti seminaryo. Jakon kabailan nga ilimad pa'y ti marikrik na. Iti panaglabas ti tawan, saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Ket ad-ad pa'y nga inayat ka. Nang runa no malaglagip ko dagiti panawan ang nagkadkadwaan na. Dagiti nasamit nga isam mo, ken makaayayo amatam. Sika akanayon ti adda iti panunot ko. Sika laeng ti agtagikwad ito'y puso. Manipod idi aging gaita. Kasta unay aragsak ko no makitkita ka. Sika laeng ti babae akayat ko amakaden na aging gatong palbiyang. Agay ayat itinapod no, Steve. Oh, kunak man no saan ka nga affected. Apay nga ron na nakalablabasit mo tan dagiti pingping mo. Ah? Saan mo to? Magilkilig ka niya. Saan ninyo? Kanya nga ti marikrik nam ita. Mabisin? Ha? Mala, mangantakit din. Ay, nagkita ta na ang idikalman. Ita, ada ka man hindi to'y balay. Apay, naumakan kanyak. Ah? Ay ko, siyempre, saan? Si Kamat, di ka man lang maangawan. Atoy, parakan ka. Ah? Wow! Siomay! Mabit lang nga, mga laak iti malukong. Ah? Umay ka, mapantay di kusina. Ay, uwan gayam. Kasla ni Ronnie tayo nasabat ko itay, ha.
Dito ka dito naggapon, ha? Nakamisuot, man. Kasla, saan ang may drawing tirupa na? Ah, wan, kagap-gap po na launay dito'y balay. Ag subli-subli nga ron, nagkulit. Aw-awisin nak arumwar, ngamjak imanukot. No, kasta, nagasatak nga rod. Ni, apay mo't anak ko nam day tayo, Steve. Ngamin, kanayon apat gamtikid daw ko. Kaya't ka di asawan day ta, nga danam-namakan ka. Ah? Aday ta ka manan, Steve. Siyempre, sa bali tamat. Ag kaubingan ta. Nagsinatalaangan i-Disimbre ka iti seminaryo. Isungaron nga di rin mo arak, kat si ka adagos ti binirok ko. Imbaglangan, tawan pa'y boyfriend mo. Ah? Awanan iti bokabularyo pa'y ti maki boyfriend. Manipod pinanawan na, Steve. Anya? Mabalin ka di maamuan, no apay? Ah? Ay, kuwan. Awan. Siyak laangan ti makaamo no apay. Manang Divine, at surat mo oh. Nagapu ka ni Manong Steve. Ah? Manan? Ay, talaga aday di at tao. Mabalin naman nga ibaga iti personal. Ang nagsurat pa'y laang. Uy, makilkilig. Basaam kit din, Manang. Ay, sige. Dear Divine, naragsak ngal daw mo. Kas kapintas ti rupam a nakaisam ita amang basbasa dito'y surat ko. Kaya't kulaan nga ibaga nga awan nagbaliw iti marikrik na para kanka. Diyak mabalin nga ilimad ti kinaragsak ko tunggal agkita ken agkadwata. Kasla makitkita kon ti kinaragsak to ti buklenta a pamilya. Kas maysa a seminarista, amok nga adda obligasyon ko iti Diyos. Ngam, amok mat a maawatan na. Ngamin, tao aklaang, addaan rik na ken arapaap. Iti panaglabas ti aldaw, ad-adda amariknak nga agayatak ken ka. Mabalin ka di nga isublita tinaputad nga ayan ayatta. Sisasagana ak iti amin apan nubok adumtang kadata. Nusumbatan nak, jakun ituloy pa'y ti panagpadik. Jakun agsubli iti seminaryo. Sapay kuma, taagbalin kamat anapudno iti marikriknam. Numan bilang saan ta nga agpada iti marikrikna, namnamaem a maawatak ti agbalin a desisyon mo. Ibilang naklatan, kas maysa anapudno agayam. Tuy agay ayat, Steve. Divine anak, rumwar ka biit, adda bisitam. No ni Steve, pastra kanyo latan nanang. Saan ani Steve? Rumwar ka ngamin Asino nga'y kumatibisitak nga ibagbagayo nanang? Ni Kadironi? Saan ani Roni anak ko? Asino nga'y nga rod? Awan mo't namnamaak abisitak ita nanang. Ti ama ni Steve, ni Sir Lucas. Anya? Ni, apay ka no? Anya tigagara na dito'y balay nanang. Tinasaya at rumwar ka anak ko. Ing kadanunan ijay salas, si kakano ti kayat na makasarita. May mga oras mo, iha. Kastamat kada kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Pasensya ka no nakadisturboan. Sa nabalit na mabiitak lang, met. Adalang kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, sir. Amo ka nagkaubingan kayo iti anak ko.
ni Steve ti kayat ko asawen. Sir Lucas. Amo ka nasingad kayo iti tunggal maysa. Kaya't sana nailimad kanyak ti panagayan ayat yo iti lasod ti pito atawan. Agam naputad da ita. Gaputa simrek iti seminaryo ti anak ko. Rimwar iti seminaryo ni Steve. Tapno masubok da ito sakbay ti panakaorden na kaspadi. Agam sigakit din ti muna sinarak na. Ba nagadyak magustuhan? Divine, iha. Amom met, saan ka di? Amom tinagdalanan ni Steve, gapo iti sakit na iti puso. Amom met nga uray la awagan mi aminan iti asanto. Tapno lang maispal ni Steve. Iso apangasim, ha? Di ka kumagbalin alaped para iti panagpadi na. Magipagpakasyakan ka balasang ko. Amo ka makasarakan tumat lang iti lalaki amang ipatagkan ka iti nalablabas pay ngan ti panang ipatag ni Steve. Sir Lucas. Pasensya ka niya. Amo ka nasakit. Ang masapul nga aklunan niyo. Asa na da kayo ka ni Steve tinaituding para ititungkal maysa. Olivia, itad man tuman kini Steve to'y surat ko. Naks! Iti kinaad-ado ti surat ni Manong Steve ken ka, itamlang asinong batan. Parang may something. Isus, awan na. Basta atap no maamam ti sumbat ko kadag iti surat na. Agpaiso, Manang? Wan, basta tap no mapnag ka. Ay, Dear Father Steve, o aday ta ha, Father itan ti awag ko ken ka. Hala, apay ngay a Father, Manang. Kayat ko nga ibaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ubing tapay idi, ngam nariknakon nga ay ayatan ka. Uray idi simrakkan iti seminaryo, saan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Aklunek nga agingga ita ket ay ayatan ka paylaeng. Ngam uray no ay ayatan ka, masapol nga agsakripisyo ak. Nasakit, ngam masapol nga isakripisyo ti ayat ko ken ka. Ngamin, adayo anapatpateg ti obligasyon a sinapataam. Jak kayat nga agbalin alaped ti panagayat ko ken ka, iti panangtungpal mo iti bokasyon mo. Panagkunak ket saanen anasken nga ilaban ti maysa a relasyon amang laped iti misyon mo. Nasakit man nga masapul nga akluneg at ti lalaki nga inayayat ko ket maysan anaan-anay apadi. Agtalinaed laengen amin kanilagip dagiti ragsak a nagkadkadwaan ta. Kanayon ti kaaddam kadagiti kararag ko. Divine. Hala, nagsakit mo't Manang. Itad ko ba talaga daytoy ka ni Manong Steve? Wan, Olivia. Itad mo nga itad day takin ni Father Steve. Nakabaybayag kan tumat ngamin, Olivia. Kita aman napunon ti simbaan. Awanen pagtugawan ta. Un nga rod Manang. Dito'y tanalikot. Adumot titugaw dito'y. Kan may sa mangagmatlat ta. Kapilitan maala umit ka. Ijay ta nga agtugaw. Itikas ta. Mangagta ti misa. Brothers and sisters, let me tell you a story. The love story. Tapno at adda nga interesting. Naintriga kayo niya. Ni Father, naadaan iti love life. Brothers and sisters, I used to have a girlfriend. Iso na lang, tayo di simrega ko iti seminaryo, we have to break up. Angem, grabe ti tama ken kuana. Ay tag unay daytoy a babae. Iso nga diri mo anak iti seminaryo.
Sambay man nakaordin ko. Sinarong karar na ito eh. Parang kunak, no kaya't nakmay. Kaya't no kastaman bilang, saan ko nga ituloy ti agpadi. Agpaayak lang iti Diyos, iti ruwar ti simbahan. Iti sabali apamuspusan. Ayayatan nakmat, nga mas pinili na tinagsakripisyo. Para kang na, importante atong palag ti bukasyon ko. Ngem ti ayat-ayat mi adwa. Amoyo, brothers and sisters, husto unay ti bagana. Ngamin, iti panaglabas ti panawan. Naamiris ko, at talaga ada ito'y ti kayat ko. Na ito'y ti mission ko. Ti pagserbiak ti Diyos, babaan iti panagbalin ko apadi. Maguna ka nagasata, ngamin, imbes ay adayunat, saan? Tamas inya si dagnapay iti Diyos katamsan. Sabay ko ma, taura iti maminsan lang, at dapat may sa atao amang yasideg ka na kayo iti Diyos. Lumaminsan namin, at dadag iti panubok amang yadayo kada tayo iti Diyos. Ngem, agipatulod na ito'y iti tao, ngagbalin nga instrumento. Tapno agsubli tayo metlaeng kenkwana. Jack nalapdan ti panagarubos dagiti luwak, idinangeg ko ti boses ni Steve. Nakatataar iti suot na nga abito. Makaayayo dagiti mata ken isem na. Nasakit man nga maragsakanak amang kitkita kenkwana amang aramid iti obligasyon na nga agserbi iti Dios. Maragsakanak ngamin intuloy na ti panagpadi na. Jack pulos agbabawi ngamin pinilik ti nagsakripisyo para kenkwana. Makunak as sisasaganaak amang ipaay iti amin iti Dios ngamin amin nga adda kanyak ket nagapu kenkwana. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo divine. Ken ka pagayam divine. Mabalin a planwan ti tao ti amin abanag, ngem ti pagayatan ti Dios ti matungpal. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Iti adu atawan a panagin na dayuyo kani Steve, nagtalinaadlad ta ti ayat iti puspusoyo. Ket iti panagkita yu manen, nabukal ti plano ni Steve para iti panagmaymaysayo. Banag, nagduadwaan ti panunot ken riknana, no ituloy na ti bukasyon na. Ngem gapo tanatanok ka nga agayat, in sakripisyum ti ayan-ayat yu kasagot mo iti Diyos. Nga iti kaano man ket di mon tupulos pagbabawyan. Luktam nga ro ti pusom nga agayat manen. Patsyak nga ipaayan na ka ti Diyos iti lalaki nga ipatag mo ken mangipatagken ka aging gattong palbiag. Alakastan pagayam divine ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti drama tayo. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen iti anus yu adumdumngeg iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami kadagiti likes, shares, comments, greetings ken suggestions yo. Toy pagayam yo, Freya Simsim amang ibatbati iti naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.